Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar beca beci cúkuriya. Rohingya Tyrants mojlisor báiyain, Allah tabaraka wa taala onorare sóiyi mocuwara dibolla, Rohingya ziín niki asé, iín beggúnore hétab gorí hoiddé, onora mustakim táko. Toi ocánti no óiba, Rohingyar hók, Rohingyar right Allaye onorare dibolla buli óro Allaye, Allattú monco óiye. Hétolla aziya Rohingya koum, alhamdulillah, ettefak óiyore mujahid boni faijjé de. Yiánor mazé imanor sáñte ze honó ki mustakim tákiyore ítarare hemayot goríbo, ítarare izzot goríbo, híbaye mujahidor bútore Allah tabaraka wa taala manúic híbaye moilleyó, híbaye cóhidor dorjar mazé lehúji lowa foribó. Besa kina dúha abar zodi óro, zodi gorót dóile, Allaye hálak goríbo duniyar mazé. Kiyólla Rohingya koum, alhamdulillah, Rohingya koumottú mubahás beci ói giyói, alhamdulillah. Fanir bútore ki ór, meçir bútore ki ór, oinno decót ki ór, beggún malumat ó. Allah tabaraka wa taala añáráre ankorib thaimor mazé decór malek banaibó, zendilla gorí óro mozbut óiyo, héndilla gorí mozbut ói tákiba de. Eçé hosara mosara golaibolla kucíc no goríba. Ziyán asó, híyan loi mozbut ói táiba de. Meçi forok, cúna forok, ziyán foribó forok goi. Tóile hétolla mor báiyain, sáf gorí basi félo. Koumoré basi félo. Koumor bútore aziya bútore bútore biyaram óiye de hétolla. Besa kina dúha, iín goli giyé de hétolla, iman hárai félaiye de hétolla, Allaye zobinottú nela diyé de. E honíkka nela diyé de no. Hétolla tuáñra koum boni óro, insán boni, musolman boni zodi sáf ót dóile, onoráre zobine dhahaibó. Aiyó mor fiçir magor fándu bái. Allaye añáráre emtihan goríbolla zaga yiánor mazé feçai de. Fura duniyar mazé zedún zobin asé, zettór zobin asé, asmanor bútore zettór kul asé, beggún musolmanolla buli diyé de. Añárar amol hóraf ónor duara kafer ókkole kintu faida hásil gorér de, añárar borkotor duara kafer ókkole hái farer de. Hétolla báiyain, munafekottú basi tákiba. Munafekore hótom goríbolla kucíc goríba. Añárattú sáf gorí aró dúi féla foribó koumore. Yiánor uore iman aníyore, onora zodi mustakim táko dóile, incállah, ankorib thaimor mazé onora zobinor malek ói faribá, onora zobinor mazé hókumot gorí faribá, hókum gorí faribá. Dusra lombor mazé, ziín Mogor channel ottún Rohingya hoó de íba Tyrants, ítara age óite accíl manúic, héen teen hoiyóre hodún de asé, duniyar mazé fúnara no. Toi Rohingya Tyrants de híyan, Arkanor zobinor asóli bacinda de híyan, fura duniyaye zane, beggúne zane. Añárar de uggwá ibá de asé, añárar nationality hári félaiye, koumiyot hári loi, añárare dec sára banaiyé de, e dalal adde, dalal ókkol adde, e dunú dece. Yián dilor bútore hámaka rakíba. Tui zodi no rakó dóile, tuáñra honó dhaottú honó fotthong háiba. Tóile keén hoódde, Moge ki hoór? Arkanor zobinor mazé Mog asé de, Buddhist Mog. Ziín furana koum, furana Buddhist Mog asé, híin añáralla keéngorí de. Arkanor asúraye, Arkanor Rohingyar asúraye, Buddhist zítara niki asé, Mog Buddhist zítara niki asé, hítarare lakkain goré. Híin ódde añárar bái bái héen hoó. Mogor Rekhain hoó de íbare, hé, Arkanor asúraye lakkain no goré. Bangali Rekhain ziín niki asé, híinore Rohingya asúraye lakkain no goré. Kiyá? Rekhain hoó de íba hailla furu di de nam. Rekhain firini di diyo hailla furu. Híin Rohingyar asúraye lakkain no goré. Etolla Mog ziín niki asé, Mog Buddhist, híin Rohingyar asúraye lakkain goré. Zítara Rekhain asúra, Rekhain buli hoiyóre, tuáñra de asé hókumot buli hoi, Mogor party, Mogor nam dóriyóre, ki nam hoó, tuáñra de asé Rekhain Muslim, Rekhain de asé dec buli hoiyóre abas dór. Beiman munafek ókkol turáiye farsi no faribá. Tuáñra tabber duara, tuáñra dalalor duara Moge bol faiyé de. Giya Rekhain hoó de íbaye bol faiyé de. Añáráre zulum goijjé de Moge. Hókumote ziyán niki elan gorí de, Híyan eçé aníyore Arkanor zobinot aiyé, híyan báñgi feli uldha goríyore zulum goré de, zulum goijjé de. Híyan añára beggúne zani, zani de hotá. Tobíyo onora zedún niki dalal tabbe ókkol asé, hítarare lidaror nam dór, ziíne lidar buli hoi nam de, híte beimanor bútore, munafekor bútore. Ín tabbe ókkol, dalal ókkol nela diyé de. Kiyá? Tará nationality besi felaiyé, koumiyot bodoli felaiyé, tará Rekai Muslim, Boma Muslim, Mema Muslim, héndilla nam bodoli felaiyé. Fura koumore banaibólla, héndilla dec sára banaibólla, Bangali banaibólla, tará de asé bar mulukor mazé aiccé de, nam dóitte Ruáingar nam dór, kiyá Ruáingar fura duniyai muhábbot gorér. Mozlum koum buli hoiyóre. Hétolla onora bar mulukor mazé zedún deki bála bála muluk ókkol asé, inor mazé onora zanai do. Beggún Ruáinga no buli hoó. Onora beggún añár bái bái hon hoó diya, yián golot hotá. Honodin no fare endilla. Mar ferot óiyore, uggúa zodi kafer ói giyé de, íba tuáñr bái no. Tuáñr bái no íba. Duniyar etebare bái de. Dini etebare bái no. Te hétolla bái ain, añára to din loi za foredde. Duniyai no lager. Tuñí to duniyai sót óile din no táibo, din, duniyai no faiba, ar duniyai no faiba. Yián kiyal gora foribo. Añára Bangali Rekai zin niki asé, hínore Ruáinga asúraiyé, Arkanor asúraiyé, lakkai no goré. Mok ówa foribo, Mok Buddhist óiyore lakkai goribo. Yián fura Ruáingattú imanor sáte dilor mazé gatí raká foribo. Kiyólla tuáñrar dec tuáñrare diyé Bormar hókumote. Tuáñrar dec tará zaiyóre duniyaittú, duniyaire daháiyóre de asé kina gáñthi di giyé de no dehó. Mogor tuáñrar bútore beiman ókkolor duara, munafek ókkolor duara, tuáñrar decór bútore zai no faredde. Bangladecór, tuáñrattú iman komzur ziyót óiye, Bangladecór de asé, hotá dóri, tuáñrare Bangladecór besibolla rasta yián de asé, tuáñra taráre banai dóro de. Etolla mozbut ó, mozbut ó. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullare gereftar goijjé de no. Ze ze gereftar goijjé, Allaye taráre hálak goribo duniyar mazé dekíba. Forikóttu gorá no foribo. Allah saáriye, ín mozlum koum. Incáallah, onoráre dhahaiti goráiye Bangladecór hókumote, rep loi miliyóre, dhahait tuliyóre, onorá híyanor mazé bordac goró. Yá 75 bosór zulum háiye de manúic, tuáñra bordac gorí faribá. Híyanor mazé ki asé? Allah asé tuáñrar, tuáñrar fúañti Allah asé. Innallaha ma'as sabirin. Ó mor báiyain ókkol, 2000 de maincór sáñt bilkúl no diba. Ar Bangladecór mazé ziín niki fartir nam diyóre ziín niki de asé Bangladec basibólla sar, Ruáingaré zulum goijjé de híin, fartir gar uore diyóre Bangladec basibólla sar, mogor ziín goráiye, beggún asúra maincé goráiye, rep ókkole goráiye, barak háiye de Ruáingar koumottú zulum gorí gorí óre, tiañ loi loi dhahati gorí gorí, tiañ loi loi óre kina hoó tará miliyóre háiye de, zulum tará dini zone goijjé de. Tóile ziín niki Bangladecór mazé farti buli hoór, ziín fartir nam dóro, ARSU nam dóro, falana nam dóro, ín Ruáingar ARSU no óiba. Íba Bangla ARSU. Íbare Ruáinga koum buli hoó no za. Ítarare sóo noile dóriyóre, tará nationality bodoli félaiye. Bormat bodoli de íba yó hótom ói giyé goi. Ítara honodin Ruáinga boni no faribó. Bangladecót bodoli de íba yó honodin Ruáinga boni no faribó. Kiyar fore ze hono decór mazé oinno nationality bodoli diyo, zodi Ruáingar ham goródde óile, Ruáingar hók loibálla, Ruáingalla zodi bafedde óile, Ruáingalla mehénot goródde óile, Ruáingar de asé Arkan Rohingya Salvation Army re hemayot goródde óile, híba Ruáinga boni faribó. Híba kafer uggwá mone hoile, Ruáingar zodi hédmot goródde óile, Ruáingar zodi ehteram goródde óile, Ruáingar zodi izzot goródde óile, híba Ruáinga boni faribó. Hétolla Ruáingar lestir mazé golibolla kucíc goró. Ze hono zagar mazé Ruáingar lesti, Ruáingar hemayot gorér, Arkan Rohingya Salvation Army hemayot gorér, hítarare kessú kessú zettán faro, 10 tiañ faro, 5 tiañ faro, héçe diyóre, les mazé goliyóre, tuáñra koum boniyóre, koum boniyóre zage mozbut ói táko. Incáallah, añárar hók, añárar right, ankori thaim mazé aibó. Yíanolla fikir no goijjó. Allah añáráre banaiyé de duniya yían, duniya yían banaiyé de añárálla, musolmanolla, muminolla. Kaferolla no. Tuáñrar añárar borkote kafer ókkole hádde. Aijja Mok hodún agiya huda, agiya, adura huda, adiya huda. Mok hodún, Bangali Mok hodúne tuáñrare añáráre zulum gorédde yían corom no lager? Tuáñra iman hárai félai de, tuáñra zulum gorí faredde. Tuáñra iman hárai félai de, tará tabligori gorí faredde. Tuáñra iman hárai félai de, tará hemayot gorí faredde. Imanore fit goró. Beiman no táiba, beiman tái no fariba. Mone fariba háfes ók goi, moloi ók goi, mastor ók goi, mufti ók goi, muge, ziba ók goi. Incáallah, saf dobon gorí felaiyum. sáf gorí felaiyum, decóre Arkanore sáf gorí felaiyum. Honó zútha manúic uçá táki no faribó. Noiya báfe amottú musolman uçá foribó kintu. Musolman hoó de yián ki cíz duniyaré dahá foribó, kafer ókkolore dahá foribó. Musolmanor kanun hondilla, musolman hoó de ibá sóiyi né, musolman hoó de ibá fitna né, keén né, keén no né, híin kafer mucrikore añáráttu dahá foribó. Etolla tuáñra, onora añára zindigi, mumin ókkol, muttaki ókkol, dec loibolla, hók loibolla, rait loibolla tíaiyó, onora mozbut ói táko. Beimanor hotá no fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.